ngiyabona uSibali uyahlangana namhlanje uSibali uyofunda ngiqonde ngoba le ndaba yakhe ngiyibone ngabe mina ngaze ngisuswe le goli la ngihlala khona kuthiwa ngizolungisa iy'nkinga zaSibali kanti uSibali akaseyona yini indoda uyabona ithekule yabadakwa abantu kodwa becabanga ukuthi umkhuba muni leni wenza la Sibali ngibuthi mina umkhuba muni leni wenza la Sibali sisumoya Sibali awulandi ngani dade wethu sisumoya Sibali nomshana wami nawe sithi ngiyabuza umkhuba muni leni wenza la mkhuba muni nenza Sibali ngiyabuza Sibali lalela wena Sibali ungangibambi ungalingi ngobani sisumoya Sibali asikhulume sisumoya ngobani Sibali asikhulume Sibali sisumoya Sibali khuluma ngilalela Sibali musungenza nje Sibali musukungibamba kanje Sibali uyazi ukuthi Sibali mina ngiyakuhlonipha nje ngoba uSibali wami nje angibanjwa mina kanje Sibali ngihlonipha ukuthandana nomshana wami uthatha udade wethu umlahlelele ezibini cela ungidedele Sibali iphi ingane yakwethu ngiyabuza ukuthi iphi ingane yakweni yindaba ungayifoneli ifonele ingane yakweni uyibuza ukuthi wena walobola wena lapha ekhaya ungangithinti ngokuhlakaza ngempama manje Sibali uzela impila kahle usuka le goli Sibali usuka le goli zonwa la ufaka indanda udade wethu ushade na uhlale udade wenu uyazazi ukuthi wena lo ukutshelile lo dade wenu ukuthi wenzeni ukutshelile Sibali ngiyeke singabhabhisani Sibali azongwevu njani angizithandani nezingane ezincane usatha leso sibindi leso ngithatha kancane yazi mina ngifaka isibhakela manje ngiyazi ukuthi manje mina ngifaka isibhakela manje yazi ungafuni ukuthi mina ngikushonise 10 feet underground uyangazi ngoba Sibali uyazibona ukuthi ugqoke kahle kanjani Sibali bazothi nje abantu besibuka abantu buka nje abantu basibukile manje Sibali manje ngingena lapho ukuthi ngigqoke kahle usisi wakho wagila imgilingwane lana usisi wakho wathandana nomshana wami engihlala la endlini umshana wami uyayizwa lonto leyo ingabe wakutshela yini usisi wakho leyo nto leyo unika isibindi sokuthi uthandane nomshana wami ususuka le goli Sibali uzongibamba kaza isibindi sokuthi uthandane nomshana wami ulaqhaza udade wethu uhlulwa yini ukuthi lento siyikhuluma ingqondo vele Sibali lezonkomo lezo zahamba lonke vele kwalezo nkomo lezo sefanele ngikutshela amaqiniso ke manje lalela shayishophana sakho uhambe ngihamba nomshana wami engabe mina bengidakwe yini ngempela engabe uthando luyini lolu ngenza ukuthi mina ngisuke kumalume engizalwa lalo igazi lami ngibalekela uthandweni nakhona kuthando lomuntu omdala kangaka sengiyazalana yini engabe mina ngiqala ukusanana yini ngiqala ukudala woka manje sobe sidile uyabona mina manje ngiyabuza sobe sidile ngane dade wethu le ngane angiyilutho ngaphandle kwale ngane uyabona ngaphandle kwale ngane Sibali ngiyafana nePakistan elingenasitolo Sibali ngiyacela Sibali hamba kwanele manje hamba Sibali hamba ufana nokuthi ufile hamba Sibali ufile kwanele ufile njalo kumina wena ayikhophe Sibali ngeke phela uyabona nje Nkosi yami nani nizalwa nje nezinhla naye udade wabo wayenje susile umfana kangazi thula khuleka ngiyakuthanda Yesu